Oh, je voudrais tant que tu te souviennes des jours heureux où nous étions amis. En ce temps-là, la vie était plus belle et le soleil plus brûlant qu'aujourd'hui. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Tu vois, je n'ai pas oublié. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Les souvenirs et les regrets aussi. Et le vent du nord les emporte dans la nuit froide de l'oubli. Tu vois, je n'ai pas oublié la chanson. On a quelqu'un qui est venu spécialement de New York pour la soirée spéciale à son ami Gary. Et au fond, au nom de Josaphat Robert Large. Oui. Ouais. Après ses études classiques en Haïti, Josaphat est parti pour les États-Unis, où il a suivi des cours de linguistique. Ensuite, il a étudié l'anglais et la photographie. Poète, romancier et homme de théâtre, il a participé à l'inauguration du CERMAC, mouvement culturel lancé par Aimé Césaire en 1976 à Fort-de-France. Ça mérite un applaudissement, hein? Josaphat. Il est membre de la Société des gens de lettres de France et de l'Association des écrivains de langue française. Mesdames et messieurs, je vous demande d'accueillir chaleureusement Josaphat qui est venu spécialement de New York pour son ami Gary. Merci d'être là. Alors, bonsoir. Bon, quand j'ai pris la décision de participer à cette soirée d'hommage pour Gary Klein et faire le trajet de New York à Montréal, je me suis trouvé en face d'un dilemme. Rendre hommage à Gary, rendre hommage à l'ami, au frère, à l'écrivain, le poète, romancier, essayiste, et j'en passe. Une idée est venue pour m'aider à faire la part des choses. Pourquoi ne pas rendre hommage aux deux, à l'ami et à l'écrivain? Et croyez-moi, je ne serai pas long. Dans une relation amicale avec Gary Klein, ce qu'on découvre, c'est son honnêteté, son dévouement, sa sincérité. Son dévouement est, je dirais, légendaire. Et sa générosité va si loin que des fois, Gary accepte de se sacrifier, n'est-ce pas, pour rendre service à quelqu'un. C'est ça, c'est légendaire, son dévouement. Et maintenant, s'agissant de l'écrivain, quand il a fait paraître en 1993 son recueil de poèmes Je veux chanter la mer, j'avais écrit un article qui avait été publié dans Haïti en marche d'abord et dans le Nouvelliste ensuite. Je vais vous le lire, ainsi je rends hommage à l'écrivain. Au sommet de la plus haute tour, il y a la mer et le poème. Et puis, le songe qui naît de rien, comme un souffle épuisé par l'absence. Ainsi s'ouvre l'excellent ouvrage du poète Gary Klein,
dont la poésie introduit un champ thématique fertile ou des mots découpés dans le moule d'une étonnante perfection formelle, ne manque pas de susciter un certain plaisir chez le lecteur et de faciliter la découverte d'un trésor de sensibilité immense. Vaste puzzle où s'effectue en partie la reconstruction d'une mémoire ayant apparemment subi les ravages de l'oubli, Je veux chanter la mer est composé de blocs de verre disposés selon une symétrie quasiment uniforme sur toutes les pages du recueil. Au lecteur de rassembler les pièces éparses de ce puzzle afin d'arriver à déceler, selon sa propre perception, les petites cellules de sens camouflées le long des phrases. Le poète offre cependant des points de repère. L'élan de sa parole expose assez souvent un aperçu succinct du lieu géographique qui a servi de cadre au premier pas de sa démarche politique. Écoutons la voix de ces vers. Nous referons de toi l'aurore, la terre aux yeux d'azur, la lueur du sable et de la nuit. Cette terre du passé que mentionne ici l'écrivain n'a-t-elle pas pour dessein de faire surgir autour des frontières de l'œuvre les échelonnements d'images somptueuses de la tapisserie de la mémoire? Par ailleurs, toucher des yeux cette terre insérée au fond de ce poème semble faire partie du lot de nos désirs, comme si nous voulions que, au ras de la page, ces vers arrivent à révéler les contours mêmes de cette terre, ou du moins comme si, par une espèce de métamorphose résultant de la lecture, nous espérions voir se lever cette terre du passé dans sa nudité originelle, là, sous nos yeux ébahis, le lecteur. Ô mes frères d'hier, l'heure s'écoule, l'heure s'en va, et puis un jour, on se rend compte soudain qu'on est au seuil du devenir. Avec les phrases élégantes de « Je veux chanter la mer », Gary Klein offre à la littérature haïtienne des vers dont la douce musicalité révèle en sourdine cette espèce de souffrance historique autour de laquelle évolue le peuple haïtien. Merci. J'ai maintenant reçu un télégramme d'Anthony Phelps qui, pour des raisons de santé, ne peut pas se présenter ici ce soir. Et il m'a prié de lire ce poème dédié à Gary Klein. Donc là, c'est le tour d'Anthony Phelps. Héritière des mythes, la poésie est à l'écoute, douce est l'argile, frileuse la glaise. Maintenant que l'automne ne fait plus tache devant ma porte, la mélodie de l'enfance hybride se transforme et le poème se mord la queue. Pour quelle stimulante épiphanie, maintenant que j'ai noué mes poules, le calepin des saisons, où mon cœur en pointe sèche gravait ces années de couleur. Mon calepin ne raconte plus ne dessine. J'ai rallié mes versants dans mon ciel. Dans mon ciel se lève une lune blanche, ovale, œuf incassable. Car douce est l'argile, docile la glaise. Liquide est l'air frileux, le nuage. Sous le coude du rêve, un miroir te choisit. Un miroir te réveille sous le coude du rêve. Un miroir te précède
vers d'étranges découvertes. Mais dans quelle langue? Dans de feuilles, écorces, bois, dans quelle langue raconter le double, le pressenti, le flou, dire la nuit est mauve quand tu te déplaces dans ma tête, le regard des fenêtres glisse sur nos mains curieuses. Anthony Phelps. Joseph, merci beaucoup Joseph.